Asini ruhama dihamu doho damai nasian di bata amata. Nang sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Nuaing rak marsaur mahita doho di bata. Marhite hatana imana tersurat di Markus bidualu mamuka sian ayat 24 rodi ayat 28. Songonoma didok hatanirsi. Dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni tuhata. Dung ta jaha manang dung ta begina kin hatani di bata. Totu didok rohata do madok manang suku-sukun di bagasan rohata. Buado tutu. Borak do hape namang yuton Tuhan Yesus. Borak do hape. Anggo di naiba adong do pakilalana madok mikiku Yesus. Tidak ada penderitaan. Mikiku Yesus. Sai nasi kopdo salu da dingodu. Mingiku Yesus tanpa masalah. HP nakindung tabegi ba memang song naburak do mangihuton Tuhan Yesus. Ido tutu dia mua kadongan nang Tuhan Yesus be dang dihalomohon hita gabe pinggemar sajo dam. Dang lomo rohani Yesus hita holan gabe pensna pengikut nasabing. Alai do rab do ibana di sitaono nang dilasni roha. Ima halak namanya itu Yesus. Bersedia ikut menderita, bersedia ikut merasakan sakit dan penderitaan itu. Tetapi kita juga ikut di dalam kebahagiaan yang Tuhan berikan kepada kita. Nah, buasa didok asa ihutonota. Buasa. Dang sai roa didok rohata holana mengagumi. Songon magandi. Dang sai holan dohonon ba holan dekaditas. Ba asal matardok iba si huton Yesus. Manang songoni. Hamua kadongan ubay nadidok asata huton Yesus. Unang gabe songon sisean di Yesus. Ima nama gloar si Petrus. Dah. Ay holan didok Yesus. Na Roma ariku ninna. Marsitaono mau. Ro si Petrus didok unang Tuhan. Unang jonohi si taonon. Artinya dia merasakan bahwasanya supaya Tuhan Yesus jangan menghadapi penderitaan yang pahit. Nah, alanima dia mua kadongan dia tulu putulu adong sutur pukon ama dirok Yesus du si Petrus. Laho nehobolis. Dang di parohau na di debata akan na di tano odo na di portibiodo na di zolma odo. Buasa dirok Tuhata Yesus songoni. Ala memang salah pangihutononna di Tuhan Yesus. Ala memang holan akan na di tano odo na di parohaon. Akan na di damata. Alai songo dia masakap ni Yesus. Ikodo manao ni bana. Ikondo tarsilang ibana. Ikodo mate ibana. Asa tuhaluon salu na jolma.
Ido ben na didok laho neho bodis. Jadi Bapak Ibu Saudara sekalian, ini juga menggambarkan kepada kita di dalam kehidupan kita bergereja. Barang siapa di dalam hidupnya selalu menghalangi kegiatan gereja, program gereja, maka sama seperti itulah perkataan Yesus, enyahlah engkau iblis. Alaboha. Ala sakap ni debatai, sakap naudi, dan adong naboi manudati. Ikondo budusona sitaonon. Nah tardok-dok mengabati si Petrus di misi ni Tuhan Yesus. Hape nakin didok ikon marsitaonon do imana. Holan lau pasidukon masalah ni jolma. Masalah ni jolma. Ima dosa do si bodis. Musuh yang terberat bagi manusia itu adalah dosa dan iblis. Itulah makanya Yesus datang ke dunia ini. Nah, sonari dia wakadongan tasuk kemajo dirita nang tutudo hita si huton Yesus. Manang ado motivasita namang huton Yesus. Tagamor songo na hudok nakina parjoloi asa sikop di bana di golu di si panganon parabiton manang na di dok rohana di hutot Tuhan Yesus asa adong mujizat tu ibana songoni dope dia mua kadongan saporsiaun di bagasan Tuhan Yesus. Milikilah Tuhan Yesus dalam hidup kita. Karena bila kita memilikinya, maka otomatis apa yang kita inginkan, dia akan berikan. Dia mua kadongan alani di lehon Yesus do tuhita syarat laho manghiton ibana. Aka dia may sarati adong tudu nakididok. Nasa nagyo manghiton ahu di suadaho madirina dituhuk masilang na tuibanay dihutom maahu. Ima syarat na manghiton Yesus. Molo didok di suadaho madirina namarlapatan dikosongkanlah hidupnya dirinya. Gudang dua kana mamucoti ruhat tahun. Godang do nama bayan dihita lebih prioritas akana ditanoon. Jadi molo di dong Yesus asa disuadahon dikosongkan hati pikirannya dan mengisi kehidupannya adalah hanya menuruti keinginan Tuhan Allah. Molo didok napa duahon dituhuk masilang natui banai. Gubarador dia mau kadongan. Molo didok dituhuk masilang natui banai namardabatan ikodo tadopi si taonon nama satu hita. Bahkan didok alani guarni Tuhani. Berbahagialah orang yang dicela karena namaku. Alani dia mua kadongan
Molo alani hapor syaut tado ikon